Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kremalı, mantarlı, tavuklu nefis bir makarna tarifi olacak. Tencereme bolca su aldım. Hemen üzerine bir paket makarnayı boşaltıyorum. Makarnalarımı haşlanmaya bırakıyorum. Makarnalar haşlanırken ben de tavuklu kremalı sosu hazırlayacağım. Şöyle çok azıcık da zeytinyağı döküyorum. Makarnalarım haşlanırken ben de tavuklu sosu hazırlayacağım. Bunun için tencereme bir miktar zeytinyağı alıyorum. Kuşbaşı doğramış olduğum bir adet tavuk göğsünü yağımın üzerine boşaltıyorum. Tavukları kavurdum. Şimdi kavrulmuş tavukların üzerine incecik doğramış olduğum 250 gram mantarı boşaltıyorum. Şöyle mantarlarla beraber tekrar çeviriyorum. Kremayı sotelenen mantar ve tavukların üzerine boşaltıyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz serpiştiriyorum. Taze karabiber çekiyorum. Yemek kaşığı kekik döküyorum. Haşlayıp suyunu süzdürdüğüm makarnalarımı da kremalı mantarlı sosun içerisine boşaltıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Kremalı makarnayı salata kaseme alıyorum. Çünkü ben kremalı makarnayı çay saati için hazırlamıştım. Daha önce bir arkadaşımda yedim çay saatinde ve çok beğenmiştim. O günden sonra benim de favorim oldu. Çay saatlerinde ben de bu şekilde hazırlıyorum. Mantarlı makarnanın üzerine de bolca kekik serpiştiriyorum. Ve bolca pul biber serpiştiriyorum. Kremalı, mantarlı, tavuklu makarnam servise hazır. Hakikaten son derece pratik ve çok lezzetli bir tarif. Tek başına bir öğün olarak hazırlayabilirsiniz. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı izledikten sonra kanalıma abone olmayı ve tariflerimi beğenmeyi lütfen unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.